Kayang janten nembah Ratu titiang pun dados mangku kahyangan jagat Ratu. Nah, biar itu mudah, biar. Nah, asal beteka ke griya, ngaba ke pasimpul, mana kan banding ngapak-ngapak. Aduh, prana titiang ten kanyembah, biar itu mun ada sembah, gitu akhirnya. Melebosnya kéngkén manah itu deh. Punapi patut Ratu. Mabanting patakonan itu orang malu benahnya. Tapi patut titiang Ratu Pranda kénten benahnya. Decak titiang ten kanyembah tu. Apa men gunan pada nika bin? Nyai iwang titiang Ratu punapi sepatut itu. Oh, nyak enduk ya. Yén menurut Pranda, terus mémé ané lekad raga sing nu jani. Sembah mémé. Biarpun dadi mangku lingsir, mangku agung, mangku apa jadi ke, mangku kahyangan jagat. Samémé bapa guru rupaka nika séda. Pranda niki wajib sembah, wajib bayahin. Bendésa puniki nggih, kemarin bendésa jak mai, ada sastra kan niki soalnya dah. Ya. Panak nika sepanjang kantun masih eka jati, masih wajib untuk menyembah. Wus punika, malih sari pernikahan pada wau ngamargiang penyepuhan. Sané kaping kalih mabangkit Ratu, punapi niki ring banten ring Kahyangan Tiga. Sadi pernikahan pada wau, nggih, patut iraga makarya tunggul. Pranda sampun ngandika kén prajuru duéné silih sinunggil. Di griya sampun wénten tunggul, yadiastun ten prasida anggén sareng-sareng karena kopné mesti tiosan. Tunggul Kahyangan Tiga di Prangsada pun puput Mrajan Gedé, di niki Mrajan Gedé, pun akéh wénten. Bloknya wénten satu, odalan macatur utawi padudusan alit. Dua, odalan mabangkit. Tiga, odalan maprogemal. Terus ke bawah mungkin surya. Surya yang macatur lebih munggah, surya yang bangkit lebih munggah, surya ring pakoleman lebih munggah. Becik pisan nika teknik nika. Kayak niki odalan lebih ambil mabangkit, ambil blok mabangkit, trek, blok mabangkit itu ambil surya lebih munggah, di Kenyor lebih munggah, di Padmasana lebih munggah, baru lebih ampun wénten nika. Padahal itu usul. Yén padahal nika seka besik, medal seka beli banyak duit, sak ampun. Pranda kantun pacang mapica, cuma nanti pelinggih-pelinggih duéné sané wau, pelinggih ageng punapi pelinggih alit, tapi pranda ten uning sané kén baos ngageng, sané kén baos ngalit. Yén langsung orang wau ya. Wénten Rong Tiga Ratu, wénten Padmasana Ratu, wénten Pemarum Ratu, keni nadal gedé alit téh. Yén dados antuk, pranda masih ngicén galah malih pidan ya lewat prajuru utawi langsung nangkil griya, peseng-peseng pelinggih di kahyangan duén katulis samian. Karena kan munggah ring surya, ring pamaruman, ring tiasan, ring pertiwi, ring balé tebasan, ring penyor, ring balé kuku, samian balé gong, balé gong munggah nika. Yén bangkit puniki. Ampun wénten nika munggah, tinggal fotokopi paste print ampun selesai nika, jeg patok genahné di Kahyangan Tiga duéné, sadurung punika paruman sareng semeton duéné ring Kahyangan Tiga. Jadi, napi picang pranda nika boya ja perintah harus dikerjakan. Dados masih istilahnya, mabaosan, negosiasi dados malih. Yan sampun macatur utawi padudusan alit, carana manca sato dados mapanangkep itik walang kalung, dados nika. Yan mabangkit, carana wantah manca sato. Yan maprogemal, anggéang siki wénten. Rauh ke nika sampun diatur samian. Nggih. Yan wénten arsa pacang kal nunas indik tunggul mangda jangkep. Nggih. Baktang punika pelinggih-pelinggih duén sami. Pamanya magenah, genah, genah, genah. Kan sué itu nika, kira-kira 15 menit ampun sué dan udah di-print rapi nika. Yén mabangkit punika, di odalan Kahyangan Tiga, yén rereh pada poilang prada di griya sakadi punika wau. Yén wénten Padmasana mabangkit taler muncul rika. Niki masalahnya wénten Padma napi sing Kahyangan Tiga duéné kan temuning taler pada. Niki munggah Padmasana nggih. Wénten nggih. Pura punika wénten Ista Déwata, wénten Padma. Statusnya pateh. Yan ring ajeng mabangkit, ring Padma taler bangkit. Yan tan wénten Padma, ring ajeng manten mabangkit. Punika. Ané tios-tiosan munggah suci. Lalu pangambian jangkep nika saperkaran sapangambian. Rauh ka jaba undang anggén progemal, Ida Betara Katur ring pamaruman, kangkat anggén progemal manten. Sedangkan pelinggih-pelinggih alit, wantah suci, jangkep, wus punika, sapangambian saprakaraning. Amunika secara garis besar ring pelinggih-pelinggih. Yan ia mapragemal, mapakuleman. Nika ring ajeng manten dengan pragemal, suciné jangkep. Lan ring padma, ya, padma. Tiosan ring pelinggih-pelinggih alit, sami punika wantah suci sibakan. Prasajuman suda. Akidik nika, kemawon masyarakat nika, ya, pragemal, makejang menguasai pengamian pun, pengamian, pengamian makejang, suci jangkep. Gaé pragemal, manten kan gaé saté nika, mangkin bangkit, nika belum bangkit, masalah nika, mangda tingkatnya. Nah, indik punika, ampun siagang pranda, tapi kalau puas dengan jawaban niki, punapi banten-banten ring ajeng manten mangkin bangkit siki, ring penjor kangkat pragemal, ring pemaruman kangkat pragemal. Yan ring Kahyangan Tiga. Kemawon yan wénten padma, irika dulur siki antuk mabangkit, yadiastun mabangkit itik. Punika nganinin indik pinunas saking Gusti Ngurah Dwiné. Lepas di durung jangkep, dados tunas malih. Ratu Pranda indik biu lalung, Ratu nguduh beji, nika niasa simbol punika nggih. Ring surya palinggih Ida Betara Siwa Raditya pinaka saksi, wénten baos kecap. Sawiréh yadnya patut kasaksinin dening Ida Betara Surya Baskara Dipati, yan tan samangkana, tan kawruhakana dening déwata, yadnya punika harus ada saksinya, minimal ring surya. Uduh beji puniki mamargi tatkala ngawit saking pacang iraga mabangkit, yén pragemal tan perlu. Yén sampun iraga mabangkit, déwa déwi ngadeg punika, dulurang ada uduh beji biu lalung punika, ring sor wénten lar sanga lan segahan, segahan agung. Kenapa ketah kan mriki niki? Nah, biu lalung, uduh dan beji punika simbol. Biu lalung punika artinya memang simbol ketuntasan, keikhlasan kita. Di Bali wénten baos, jeg sing ada masepel dan kenehé, nika simbol bahwa keikhlasan kita untuk ngayah Ida Betara. Sedangkan uduh dan uduh itu kan kata tuduh. Beliau sebagai simbol yang menentukan. Pituduh Widi, gitu. Beliau adalah penentu, pemberi takdir. Yang akan mengatakan upacara itu selesai, tidak selesai, benar tidak benar, karena beliau yang menyaksikan. Beliau yang acintya, yang tidak bisa dipikirkan, licin itu lah. Ida Sang Hyang Licin baosnya punika direpresentasikan dengan biu lalung punika. Tidak ada terikat oleh sifat guna lagi karena beliau meraga acintya. Nika mawinan sangka surya duwé itu dados merap. Karena daweg niki puput di sebuah daerah, Pak Panggung apa sebuah itu. Sanggar Surya Ratu. Tinggi sekali, dulu sing ngerap dulu kali. Ten dados tuh. Yang acintya tak terbatas, ten metegul, ten mekungkung. Jadi yang pun istilahnya ten kebebat, ya melalung. Dalam teks Sanskerta disebutkan acintya, yang tidak bisa dipikirkan, tidak bisa diikat dengan guna. Kemudian uduh dan beji, beji ini simbol kemakmuran yang akan memberikan kita kesejahteraan dalam melaksanakan yadnya. Eksistensi Tuhan yang acintya, beliau yang sebagai penuduh, penentu, pemberi takdir untuk memberikan kita kesejahteraan. Nika mawinan tirta ring surya niki patut mambil sepatutnya tatkala iraga wusung muspa, nggih. Sering mungkin diabaikan. Wusung muspa lurus pemangku tudun wasa badan Ida Betara ring ajeng. Tan ring ajeng manten. Rauh ring tirta ring sanggar surya. Punika nganinin indik biu lalung, uduh beji dan niasa sebagai simbol. Dan Ida peragan dewa dewi. Madaging nika pidan simbol daripada tipat lingga. Karena raga di Bali ten wénten makarya lingga kanu sané dumun, maka diwujudkan dengan dewa dewi, Ida peragan Sang Hyang Acintya nika maraga Arda Nareswari, setengah laki, setengah perempuan. Diwujudkan dalam banten dewa dewi. Nika timpalné, biu lalung, uduh beji lan, jadi napa nika? Uduh dan beji. Indik trisandya Ratu Pranda wénten ngrana sika, wénten amusti krana, sané kén margiang titiang. Kekalih margiang niki cepok, niki tios artin niki. Ngrana sika, napi artos ngrana sika niki? Ngrana sika tu mungkin saking kruna lima, grana. Grana nika cunguh artinya. Yén ngrana sika, tatkala raga bakti nika, tatkala samadhi, Ten dados ngidem, kita baosé ngidem, ten pun napi-napi. Ten dados membelalakkan mata, kita napi liar penyingak ragané. Punapi becikné tu ngidem ten dados, membelalak ten dados. Ané patut nika basané ngrana sika. Tungtung cinguh niki tolih, kita ngrana sika. Tolih tungtung cinguh nika fokus niki. Nika ané maksud ngrana sika, ampun salah nggih. Ngrana sika dari kata grana sika, perhati kepada ujung hidung. Patut kita lah, baik tersadia. Yén musti ngrana, yang kamu tangan niki, dina hari dada. Kan kita nang tersadia. Kalih margi niki ampun dipilih kan. Amun musti kador, yang harus bak-bak margi kan. Tetap tegul lagi di bujuk cinguhan gitu. Niki margi di bujuk cinguh yang penyingakné, tangané niki di dada, musti ngrana. Nah, nika, di pusita ada Belanda. Sané mangkin pernah bicara galah ring sané tios ring wénten. Terus. Inggih. Wénten malih. Inggih, titiang wasta tekan karya, nampura titiang. Om Swastiastu. Banget sucian titiang Ratu Anak Lingsir, taler sami jero mangku sami, banget sucian titiang, panggala lan semeton karma sami. Inggih, niki tunas titiang, wénten dagi ring tiwa-tiwa, napi dados kaul nika obor ring bambang. Nika ditunas titiang pertama. Riantukan kadi mangkin kadi titiang kadi madué kénten wénten saling tunggil kadi keni kopi napi kénten wénten mungkin taulan ring sinampura titiang ring bambang dados tangtung obor titiang ring bambang punapi antuk nika. Mriki titiang tunas nomor kalih, punapi karya lembu dados daging tiga, tapi harus jangkep. Énten manah titiang. Inggih, yang punika petunas titiang semua. Om Santi, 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 Om. Nggih, bentar. Inggih, Ratu. Titiang Gusti Ayu Sri Murni. Titiang matur ring Ratu sané banget wangiang titiang, taler ring pemangku sareng sami sané suciang titiang, ring pengurus désa adat taler sané wangiang titiang, rauh ring semeton krama sareng sami sané tresna sihin titiang. Inggih Ratu, sané mangkin wénten tunasan titiang ring Ratu Pedanda. Dumanin titiang madué nak lingsir durung matatah. Sané jagi tunasan titiang asapunapi? Wénten piragi titiang nénten kocap malih matatah, wénten nak maosan kocap ring pabersihané kocap kénten tatin, asapunapi sapatutnyané? Sapunika sané lungsur titiang ring Palungguh Ratu, suksma Ratu indik galah. Ah, becik pisan niki. Nunas saking Kanedi Karya. Ratu Pranda nganinin indik taulan dados kibang obor ring bangbangé. Panyawisné singkat. Dados. Dados gesang ring pangesangné. Dados taler. Dados tan gesang. Dados taler. Dados tan ambil ring kuburanné. Taler dados. Kita nakéh, dan sami margi ring Bali nika. Wénten krama ngabén. Kan mambil taulé mana jebang ya gitu. Wénten krama pada hari H di pengiring ambil langsung bakar ring tulang ini. Wénten ring bambang sari wau. Sami pada dados, napi pawilang pada maos dados. Ritatkala iraga ngabén kinembulan utawi ngabén ring sétra mawiwit saking iraga makingsan ring pertiwi, mayat kénten lah. Makarya iraga sawu karesian, niki kedap mangkin sayang atma. pacang abénin. Ring lontar yang maprana tatul, makawasan, aja sira ngrupaka taulan ring pakraman. Tidak diizinkan kita untuk menyelesaikan mayat itu di daerah pakraman. Ya, apan tan hana pun, karena tidak ada apa-apanya lagi mayat nika. Tidak ada mayat, ngabén itu bisa berjalan, kita intinya. Tidak diambil tidak apa-apa, karena mayat nika sampun diganti mangkin antuk sawa karsian, napi wasan pengawak. Pengawak sareng adegan. Adegan nika ulak kauh kedatin menék ka adegan, sedangkan pengawak nika anggén pengganti tubuh manusia. Yén nénten dados nika manus sing taulan nika ten dados. Tengkorak né aba ka penusan né. Tengkorak né sini makaruista, pah, coba ke siapa dengan gini dan nika ten dados. Nah, boten ada artinya nika. Ada kasus di sebuah desa adat, rauh Ratu Pranda titiang ten icén niki ngambil tulang kén berjurun titiang niki. Ten icén nunjal di petulang niki. Karena tradisi pun dumun, nah, awalnya udah kesepakatan tulang bisa diangkat, dimasukkan di lebu dan dibakar bareng-bareng deka. Terus ada kesepakatan baru lagi ten bang ada ke lebu né cukup betén kejang. Pengawak né masuk deka. Pun disetujui. Makin lagi muncul, ya disetujui, makin protes. Kita ten icén, tapi pocol kan makanya petulang tu Pranda ya ten anggén nang nunjal tulang. Oh, gitu. Batang lontar mereka griya, nihan petulangan. Menék berarti baos kata petulangan itu. Apa yang disebut petulangan? Suatu alat yang digunakan untuk mengangkut dan membakar tulang. Itu dari atas nika anggén dasar. Sing kéto sing bener. Tulang matanem nika ketika ngabén sing tulang to maksudné gitu. Ini nak begaén kan Ida Pranda utawi Sulinggih dengan tulang-tulang baru yang disebut dengan napi nika? Pengawak. Né batisné, né limané, né perainé, né aksarané, ané pandus, né pidan kan nika manus. Di pembersihan niki kan pengawak pembersihan niki nggih. Tuan ada rencana tulang gitu. Dilarang keras malih mengambil tulang ke untuk direka dengan dos. Sudah dianggap tidak ada artinya nika. Tidak ada artinya berarti jemak ten kéngkén, ten jemak ten kéngkén itu masalah rasa kan terus niki. Nah, kesepakatan niki punapi? Hal-hal yang sudah dibebaskan oleh agama, pun niku anggén dipertajam lagi. Yang biar dadi koné ya, pun dipertajam. Nah, Pranda akéh pisan manggih ngabén niki terutama. Karena sulinggih nika mapikayun biar efisien, biar efektif, biar tertib. Yén ada bang nunjal ditu, yén ada don nunjal, agak makalo pun akhirnya di, maka tidak perlu kesepakatan. Ketika Pranda maosang dadi jemak tunjal di babang, tunjal bang, tunjal aja makejang. Apun ada ngoyongan, ada tunjal lah, pada kita. Jadi tunjal, tunjal lah bersama-sama. Ya depin, depin bersama-sama di daerah-daerah lain itu banyak ten jemak lah. Kalau dulu ada orang ten kéngkén gitu. Ya. Kalaupun toh nek kebetulan di lembu nika, jang malu tulang nika, suud nika tetep didur niki wau ten pengawak. Nika ada nganggon kajang, nika anggén angan, anggén, napi biasanya kajang sinom, urup kajang sinom, bukan tulangnya. Hanya biar senang yang memiliki saja. Bahkan di manus puniki tulang bata tak ke penguasa manus sawa nika tetap juga asal, tetap juga diizinkan dengan catatan dur itu sineng dor, sineng kasa, anu mapandus itu sebenarnya adalah pengawak. Kan ada kata pengawak. Tetap kan tadi, walaupun yéh ngecor tun betén, banyak demen-demen hati gitu sebenarnya kan. Yang do kudiatan kéngkén itu. Tapi yang kanti yang nika tulang isin karwista, kata pengelis, itu yang tidak boleh. Itu satu poin. Panggih Pranda juga ada kesalahan fatal niki. Wénten pemangku Ratu Pranda titiang ngedetang Sang Hyang Atma nika sedurung matunjel. Berarti mangkin ngabén makutung lunga ka sétra, wau nika ucap mangku ngedetang Sang Hyang Atma ngaba ada kan salah besar mangku. Yén di pengiring ni jadi raga ngadakan Sang Hyang Atma, di ngaskara nyén, asaran ke Ida Pranda. Ngerti nika? Ini bersamaan nika Sang Hyang Atma munggah ring adagan, Panca Mahabuta, tulang napi saluirga munggah ring pangawak. Niki diselesaikan di dalam pengaskaran. Wau matunjel. Ada perbaikan. Banyak yang sedih, bapan tiang ten ngaskara dados Ratu Pranda. Niki ngaskara dibi mangkin mara kaukné kén mamangku, nek kadangné sebat-sebat ipun. Nah, ada kituang. Meskipun mangku sing ngaukin atman ragané, pranda nak suba ngaukin, wau galang ipun. Jadi bersamaan itu mangku dulu nebusan, wau Ida Pranda. Jadi mangku ten nebusan ten ngedaten, pranda sampun di ngaskara nika ampun wénten pamargi ngayah banten pembaktian lan penebusan nika ampun. Wau pun galang untuk selanjutnya dibuat kesepakatan mandan, nggih. Jadi punika panyawis pranda nganinin indik mobor ring bangbangé. Mangkin makarya dados tiga lembu niki nggih. Nah, boya ja lembu, kemudian niki sering kasus niki lembu, kemudian badé, terus menika nak mati, nak matatah, bahkan nak mapotrek, terus yang dijak telu gitu. Cek dija kadén tekan niki kita panggih-panggih berapa gitu. Nak matatah, misalnya tu pranda titiang duwé panak tiga, dados matatah sareng tiga tu. Mun kingkir biu truna panak nyau, mesti utang, kan utang panak itu. Pranda mapica seluruhnya. Durung keniang pranda ada sastra, tan dadi nunjel bangké telu cepokan. Tan dadi nganggon lembu abesik anggon jak telu. Tan dadi ngabél jak telu. Tan dadi matatah jak telu. Aliu ya, sampai mapotrek harus ngadi jak telu gitu. Tan panggih pranda sasaran itu, dan pranda kenyung-kenyung saja mendengar, kenyem pranda gitu. Dados ngabél jak telu tu. Mungkin kén telu mati tu. Dadi orangnya pang dadi tunda pada kematian ni orang jahat tu. Atau nyén kau ikut orang mati pada jak papat. Dan dadi pada kau menantang, lah pada telu, utang pada mesin gedé gaya kan. Tapi pranda ngerti dengan kadung itu isu tersebar. Orang ini putra jak telu jak ngejar batis yo kengken. Kini aku dados tiang putra jak telu gitu ya. Udah terotopsi otaknya jak nyah putra jak telu gitu. Nah, ya dados sanduk sampun terlalu terjebak hal yang begitu gitu. Dulu panggih pada sastra. Lah panak telu, telu, nek kelih, ketelu, nek kelih cepok, telu menata, ketelu menata. Nah, kini cara minyak kalang kena, kira pada solusi, menata jak telu, nek dua malu, tadi suka besi. Beberangkat kedua, bisa diturun, wah, besik turun. Nu yang didur besik. Nek besik ini, tetap si dua-dua didur. Terpaksa makal-akal lah gitu, teman nanti punya. Oh, sing jak telu jadi jak dua, jak dua, yang tata pakai tang, sing, tapi sada gugut juga sebenarnya gitu. Nah, niki taler yén luba raga pasidikara bareng-bareng pasemetonan, lembu karyan siki, ajak lima, ajak telu, ajak pitu, ajak margi, nggak ada masalah. Pranda nengan, pranda nunggak pitu pentas, lawa kawalaka sampai 16 sawa, metelep ke lembu cepok. Bukan masalah. Cuma raga ngitung, kén né duuran, kén né alit, itu kan mereka kan, kén né duuran, kén margiang dumun. Nika nganinin indik dados tetiga niki. Kémaon ring Désa Pakraman kantun wénten awig-awig sapunika. Nah, karena awig-awig pada ten purun. Kalau awig-awig wénten maosan krama ten dados ngamargiang pangabénan sareng tetiga sapisanan. Nika purun ten purun. Niki wénten nggih. Karena manggihin ada pakraman karya awig-awig sapunika. Nah, tu kalau sing bani ndak awig cara tembok beton nika harus ditinjau ulang. Karena ten purun akéh panggih pranda ada awig-awig yang ten adung ring sastra kantun, wan pranda ten purun. Pranda ngicén sakadi margi wau. Jadi anak mati nika ten keni antuk. Pidan dia mati jepas, je telu mati. Bahkan ten dados ngabén selat 3 hari, kadang-kadang nggih. Mungkin ngabén, di mani bin ngabén, ten ludakin ngawig-awig nggih. Nika masalah awig-awig, ten masalah sastra. Yén masalah sastra, gesang akena juga, ya, sunalit. Semakin cepat dibakar, semakin bagus menurut sastra. Bahkan dalam ilmu Purba disebutkan, aja mendem wong mati bener. Yén boten wénten masalah kematian orang nika cek langsung abén, kita lagi perintahan. Nah, punika ngeninin indik. Nah, napi mawinan ring Désa Pakraman wénten uger-uger punika, nika akéh ring kawéntenan upakrama punika. Yén désa ageng, ya, icén nak suba nak sida ngabén, kéto krama, mega, jadi jak sesai matepak kulkul, ya, gitu. Kenyel bana ayin banjar, kan, gitu. Sehingga ada banjar atau krama yang membuat awig, sajabaning pemangku muang sulinggih tan dados ngabén. Akéh pada manggih ada désa pakraman kantun ngamargiang awig-awig punika. Padahal di sastra, ajua mendem wong mati bener. Sing dadi pendem, yén ba bedilah ia mati itu bener. Gesang kena juga. Bakar langsung. Ki sastra aja, awig duéné sakadi masingsa lagi dé. Kémaon patut iraga uning napi mawinan karyané awig sapunika. Icén sebilang tiap hari, tiap 2 hari, tiap 3 hari nak ngabén. Karena abén nika karyan désa adat, yén to icén, setiap nak sida, tepak kulkulé. Sayah jagat nak ayin banjar manten. Nah, kecuali dibuatkan solusi. Yén ten ngabén masa, ten polih ayah, yén ten kadang-kadang. Kémaon, kantun mangkin beberapa runding pranda di désa sebelah barat iki wénten, so. Biarpun orang tu kaya sekali, nyidang ngabén, tetep ten dados. Iki awig. Nah, sakadi punika. Nah, yén lembu matatah sane wau utawi badé, yén prana tunasina majalan ning sada apa tu. Karena durung manggih prana sastrane yang melarang. Punika untuk prana, wus punika pinunas saking Gusti Ayu. Durung matatah atau gini ngabén niki baosnya kekalih niki, ring yadnya kahuripan kebaos tan wenang ngludu bangké, tidak diizinkan orang itu ngutak-ngatik bangké, baos sawa. Nak matatah kan motong gigi ya sebenarnya. Tidak diizinkan. Satu sastra tidak mengizinkan. Tidak langsung, karena upacara matatah termasuk yadnya kahuripan dan pitra termasuk yadnya kapatian. Kén banten untuk nak idup, kén banten untuk nak mati. Karena nak suba mati, to, banten ke manusia, kénten baos satu lontar. Ada lontar yang melarang untuk matatah. Tetapi ternyata kita juga mau harus lontar yang lain, sastra proktah wasané. Wenang matatah, kémaon, ada catatannya. Ané natin anaknya paling lingsir di umah nika. Ketika matatah nika ten nganggén kikir, anggén bungan tunjung, sentuh-sentuh wénten. Kita kalau wus manus nika. Wus punika ketika ané natin nika batisnya menyiapkan padi sepingan. Ada syarat-syarat tertentu. Jadi kekalih marginé, ada ngamargiang niki, ada ngamargiang punika. Yén sampun dasar sastra selesai. Yén kena kamargiang, wau sakadi wau. Yén ten kamargiang, niki melindungi. Semua dibenarkan. Karena akéh dulu catatan lontar-lontar yang ada ngemang, ada sing ngemang. Karena satu, yang penting ada dasar sastra, selesai. Padahal yang jadi ja kumpul sareng pradana tios nak, jadi belah batu melasti itu jag. So nyepi, mara melasti jag ngandang-ngandang, jag berjalan ke dia. Jag ngandang-ngandang orang gitu. Nah, ten tepuk ada. Ten tepuk sastra itu. Napi ini kan udah ada belah batu. Nak besuut itu udah mara menggeruduk lah. Melasti. Itu kan lagi. Kadang gedé kan. Nika nak uning sastra, sastrane wénten di Krian Belanda. Aji Dalem Belaka munggah lunga kena ikang Betara, giliring ring watak dewata makabehan sakrama-krama, ring purnaman kedasa, nuju segara, ngamen saking Putra Merta, nganyut balaning jagat. Nak mula di purnaman kedasa, kala batu. Mekiis. Tapi kalau Swamandala, sedurung mecaru, nah, nika lunga ke melasti, nganti keramas dan lain sebagainya. Nah, kedua sastra wénten, nah. Lontar niki ngolin, melasti raga malu, raga mecaru, raga nyepi. Lontar niki, nyepi raga malu, ketika purnaman jebok, raga mekiis. Benjang asal tanggal 17, ya, tanggal 14 di semua tiga pada atur mukut. Bau nak kalau melasti kan niki, jam 7 itu malam melasti itu, ngubang itu. Oh, punapian nak, apa nonton dasar deh. Satwika yadnya, ya ampun dasar sastra selesai, ampun nika gunjing kena malih. Nggih. Nika nganini indik matatah di tanggal kabeh.